Nunatsinni umiarsuit aappalaartumik qalipaatillit sumiikkaluaraanni takussaasut tassaapput nunatsinnut, nunatsinniit nunatsinnilu assartuussuit umiarsuaatitaqatigiiffimmit Royal Arctic Linemit pigineqartut. Royal Arctic Line tallimanik angisoorsuarnik umiarsuaataqarpoq. Umiarsuaataasa anginersaat tassaallutik Naja Arctica aamma Nuka Arctica. Royal Arctic Linep ingerlatseqatigiiffiata immikkoortortaasa ilagaat Bygdøy Servicemik pinaartartoq, tassa nunaqarfinnut pajuttuinermik isumagisalik, soorlu umiarsuit ilaat Angajuittuk nunatta qeqqani pajuttuisuusoq. Taakku nunaqarfiit ullut aqqanilikkuutaarlugit pajuttuulluni tikittarpoq. Umiarsuarujussuit imarpikkoortaatit aamma ulluni aalajangersimaqqissaartuni illoqarfinnut tikittarput, soorlu Naja Arctica, Nuuk, Sisimiut, Aasiaallu sapaatip akunneri pingasukkuutaarlugit tikittarai. Naja Arcticap illoqarfiit allat tikittanngilai, umiarsuaq angeqigami umiarsualivinnut akunnattunut imaaliallaannaq talissinnaannginnami. Tikissinnaanngisaata Royal Arctic Linep umiarsuaasa allat mikinerit nunatsinnut assartugai illoqarfinnut talittarfissuaqanngitsunut ingerlateqqittarpaat. Naja Arctica 133 meterinik takissuseqartoq, isikkamik arsaattarfimmit anginerugaartoq, 24 meterinik silissuseqarpoq. Royal Arctic Linep umiarsuaataasa siorna assartugaat katillugit 708.000 kubikmeteritut initutigipput. Tassa Danmarkimiit nunatsinnut nunattalu illoqarfiisa akornanni assartorneqartut taama amerlatigalutik. Naja Arcticap ataatsikkut usiisinnaasai containerit 20 foditut angissusillit 780-iupput. Containerit usilersuunneqaraangamik maangaannarlusooq inaalissinneqarneq ajorput. Taamaassappammi qanoq umiarsuaq imarsiorlutsisissagaluarpa? Usilersugassat tamaviimmik normulerlugit pisarpaat. Oqimaannerit aamma naapertorlugit sumut ilineqarnissaat computerikkut aaqqinniarneqartarlutik. Tamatuminnga isumaginnittuusarpoq umiarsuup aquttuunera. Taassuma usingiarnermi usilersornermilu piffissap annersaani computerikkut naatsorsuisarpoq containerit suut sumullu inissinnissaat suliarisarlugu. Umiarsuaq 16-inik inuttaqarpoq. Inuttai tassaallutik Naalagaq, aquttut pingasut, aserfallatsaaliuinermik pisortaq imaluunniit Mistalit pisortaanerat, Mistalit pingasut, pingasoq, motorilerisut marluk, umiarsuullu qaamiui marluk kiisalu ilinniartut marluk saqisorlu. Tassaapput Naja Arcticap Nuummiit Sisimiutigoorluta Aasiannukarnerani sammisassatta ilaat. Ja, langt de fleste af dem, vi har med, det er til Nuuk. Cirka to tredjedele af vores last. Usit amerlanersaat Nuummi, tassa 66 procent Nuummi usingiarneqartarput, sinneri Sisimiunut Aasiannullu pisarlutik. Sisimiuni Aasiannilu Nuummukartunik usilersortarpugut, taakkunaniillu qerisunik Danmarkiliartunik aamma usilersortarluta. Nuulli tassaavoq Danmarkiliarnissatsinnut usilersorfiginerpaasarput. Usit Kalaallit Nunaannut tikiussatta ilarpassui umiarsuarnit allanit illoqarfinnut allanut ingerlateqqinneqartarput, soorlu Nuummiitilluta Arina Arctica usiliussassaminik utaqqilluta pisoq. Umiarsuit taakku tassaapput Naja Arcticap tulaffigisinnaanngisaanut tikittartut. Illoqarfiit allat tikinneq ajorpagut, soorluttaaq aamma Tunumiissimanngitsugut Avanersuarmiissimanatalu. Taamaattoq ataasiarluta marloriarlutaluunniit Narsaq tikipparput. Soorlu oqareernittut tassa umiarsuarput allanut pineq ajorpoq angeqigami. Naja Arctica 16-inik inuttaqarpoq, taakkunaniit marluk ilinniartuullutik. Aamma maani ilinniartuuvunga, skiassistantitut aallartinnikuuvunga ukiut kingulliit. Taava qaammatissanik katersorujussuarlunga atuarnissannut ingerlavunga. Januaarimi atualertussaavunga. Danmarkimi Frederikshavnimi. Ukiut affat atuassuunga, afslutningskursus Frederikshavnimi ukiup affaassaaq. Taava massakkut qaammatit sisamat amigaatigiinnarpakka aallartinnissannut. Ukioq ataaseq angalaqqaartissamut umiartorlunga. Jeg er i gang med den uddannelse, der hedder Dual Officers. Og det går ud på, at jeg er ved at uddanne mig til at være styrmand. Så jeg Aquttussatut maskinmesterissatullu maannakkut ilinniarpunga. Ilinniagara marloqiusaavoq. Ilinniarnera naammassippat aquttuullungalu maskiineriusunngorsinnaallunga. Umiarsuup qaaniinneq ilinniarnerma aallaqqaataani maannakkut misilittagaqarfigissallugu suliffigaara. Ilinniagara ukiut arfineq-pingajuat avillugu sivissuseqarpoq. Ilinniarnerma ilaata siunertaa maannakkut ingerlappara, tassalu umiarsuarmi inuttaanermik sungiusarneq. Tulliutissavaralu atuarfimmiinneq. Atuarfimmeereerumalu umiartoqqissaanga. Ilinniarnerup siunertaraa aquttarfimmiussatut, imaluunniit aquttussatut, maskiinereersinnaassutullu ilinniagaqarneq. Taanna naammassippat aquttunngorsinnaallungalu maskiinerusunngorsinnaassuunga. Soorlu aquttuutilluni maskiina ajoquteqalerpat nammineerluni motorip ajoqutaa iluarsinnaassassallugu. Aquttut paarlagiaallutik aquttuusarput, taakku aamma usingiaaneq usersornerlu nakkutigisarpaat. Der er to andre styrmænd. De kører så nu her på kysten, så kører de 6 timer på og 6 timer fri. Og jeg går så ud af søvagten, når vi kommer til Nuuk. Aquttut allat marluk suleqatigaakka, taakku sineriassortilluta nalunaaquttap akunneri arfinilikkuutaarlugit aquttuusarput. Nuummut pigatta alla suliariunnaarpara maani allaffimmi umiarsuullu qaani sulisarlunga. Nuummiit aatsaat aallarutta aquttut paarlakaajaaqatigilissavakka. Aquttut ilaat pappiaqqamik peqqammerpoq sunik usilersorneqarnissatsinnik allassimasumik. Taassuma nakkutigilerpaa suut usilersuunnerigut usingiarnerigullu. Piffissap annersaa computerlernermut atortarpara. Soorunalimi anillattarpunga containerit ajunngitsumik pissusissaattut inississimanersut takusarlugit. Pingaaruteqarpormi inissisimalluarnissaat. Containerit ilaat akuutissanik ulorianaatiinnik imaqartarmata taakku immikkoortillugit inissinniarneqartarput. Maskinmestereqarpoq, taakku motori aamma paarlagiaallutik nakkutigisarpaat. Tassa ulluinnarni maskiinerma ingerlatinnerani aqutsisullugu, administrererlugu soorlu taavalu immaqa assistentit marluk ingerlatinniarsariaqarpoq maani maskiinermi suliassat tamaasa umiarsuarmi. Tamakku innaallagissiuutillu tassami umiarsuarmi ingerlassat tamaasa, ingerlassat kraani, motori, innaallagissiuutillu tamaasa ingerlatinniarsariaqarpugut erniinnitsinni. Skibsassistenteqarpoq. Taakku annermik aserfallatsaaliuinermik suliarartarput aammali motorimik isumiinneqataasarlutik. Jamen, jeg er befaren skibsassistent, hvorledes at jeg går dæksvagt sammen med en styrmand. Hele uddannelsesforløbet, det tager cirka 3 år. Skibsassistentiuvunga, aquttut ilaat umiarsuup qaani pingaartooqatigisarpara. Skibsassistentitut inniarneq ukiuni pingasuni pisarpoq, tunngaviusumik inniarneq aallarnerartarluni. Ukiup affaani umiartortooqqaartarput, taassuma kingorna ukiup affaani ilinniarfimmiittarluni. Atuarfimmiittareerluni ukioq ilivitsoq umiartorfigineqartarpoq. Qaammatit 18-it umiartornermik sungiusartarpugut, ukiorlu ilivitsoq atuartarluta taamaalilluta ilinniarnerput naammassisarparput. Umiarsuup qaavaniittunik aserfallatsaaliuinermik suliarartarpunga. Aamma usingiartilluta usilersortillutalu nakkutilliisuusarpunga, tajattarfimmi sulisut qularnaatsumik sulinissaat anguniarlugu, laastinut nakkaqqunagit, containerinilluunniit kiggeqqunagit. Aquttup aamma suliassittarpaanga, umiartortilluta aamma aquttarfimmi nasittooqataasarpunga. Ilinniarnera ukiut aappaata affaata matuma siorna naammassivara. Vi er en vedligeholdelseschef og mig, som er skibsledelsen ombord, og vi sørger for, at den daglige drift af skibet, det foregår efter de regler, som vi skal overholde. Uanga naalakkatut umiarsuarmilu aserfallatsaaliuinermik imaluunniit mistelinut pisortaq. Malittarisassat naapertorlugit marluulluta umiarsuup ingerlallinnissaa oqartussaaffigisarparput. Ja, han står for alt vedligeholdelse ombord i skibet. Både på maskinen selvfølgelig, og dæk, skal sørge for kabys. Umiarsuarmi atortunut soorlu aamma motorersuinut aserfallatsaaliuisuuvunga. Umiarsuullu qaavani aamma atortut ajunnginnissaannik isumaginnittarlunga. Taamatuttaaq igaffimmi aamma atortut ajoquteqannginnissaat akisussaaffigaakka. Akisussaaffiginngisakka tassaallutik aquttarfik raatiulerinerlu, taakku umiarsuup naalagaanit aquttuinillu isumagineqartarput. Isumagisassama pingaarnersaasa ilagaat arlaannik aserortoqarsimappat aaqqissuisartunik aggersaanissara kinguartissanik aamma isumaginnissallunga. Nerisassattaaq aamma igasoq peqatigalugu isumagissallugit. Umiarsuup qaani qalipaatissat aquttorlu isumagisarpagut. Motorersuatalu atortussaanik tunngasunik maskinmesteriunerlu isumagisarpagut. Ullut tamaasa oqaloqatigiittarpugut, qaammatillu tamaasa ataatsimiittarluta. Ataatsimiinnitsinni suliarisimasagut suliassagullu allattortarpagut, taakku Royal Arctic Linep qullersaqarfianut nassiunneqartarlutik. Ilinniartitaaneq nutaaq 1997-imi atuutilersoq naapertorlugu Daniel Johansen aquttussatut maskinmesterissatullu ilinniartuuvoq. Tassa ilinniagaa marloqiusaalluni aquttussatut maskinmesterissatullu. Ilinniagaalu sivikitsuinnaanngilaq, ukiut arfineq-pingajuat avillugu sivissuseqarmat. I mit tilfælde, der er jeg så dual juniorofficer. Det vil sige, jeg har så dobbelt kompetence. Jeg kan sejle som, altså både som maskinmester. Marloqiusamik ilinniarpunga, aquttuusinnaallunga, maskinmesteriusinnaallungalu. Angalanitta ilaanni aquttuusinnaavunga maskinmesteriusinnaallungalu. Maannakkut angalanitsinni maskinmesteritut sulivunga, maskinmesteritut ilinniarsimasut allat suleqatigalugit. Tulliani angaleqqilerutta aquttuussallunga. Vi prøver på at gøre det sådan, så vi sejler om natten og arbejder om dagen. Det er det billigste for havnene, at der ikke bliver så meget overarbejde, og skibet hele Anguniartuarparput unnukkut imaluunniit unnuakkut angalasassalluta ullukkullu tulaqqanitsinni usingiaasoqarlunilu usilersuisoqartassasoq. Tamanna umiarsualivimmi sulisunut akikinnerpaasarmat qaangiuttoornernik aamma pisoqaqqunagu. Umiarsuarmi ulloq unnuarlu ingerlajuartussaavoq, tassa aalanngikkutta tajuttarfimmi usingiarneqarlunilu usilersorneqartussaavoq. Naja Arcticap usiisa amerlanersaat Nuummi usingiarneqarput usilersorneqarporlu amerlanersaat qerisuullutik. Danmarkimit usiliuneqarsimasut amerlanersaat 66 procentit Nuummi usingiarneqariarlutik sinneri Sisimiuni Aasiannullu usingiarneqartussaapput. Umiarsuaq containerpassuarnik usaqartillugu umiarsuarlu pertujaatsinniarlugu aquttup taakku iluaqqissaarnissaat Aalborgimi umiarsualivimmi sulisut suleqatigalugit pilersaarusioqatigisarpaa. Nuummi, Sisimiuni Aasiannilu usingiagassat pisariinnerusumik usingiarneqarnissaat anguniarlugu tulleriissaarlugit iliorartarpaat. Altså, det er sådan, det størstedelen, vi laster jo, det er jo reefer. Så det er nemt nok. De skal jo ned i lasten, og så Containerit amerlanerit qerisunik imaqartarmata ajornanngitsuaqqamik inissaannik pilersaarusiorsinnaasarpagut. Taakkulu lastip naqqanut ineqassapput, takanani innaallagiamut ikkussiveqarmat allallu oqinnerit qalliutinneqassallutik. Nalinginnaavoq Nuummit aallaannarluta sunik qassinillu usilersorneqarnissarput pisarlutigu tikiinnarluta aatsaat pigakku maannakkut misissulerpara.